Tadrimt neɣ la situation financière n terbaɛt n la JSK d aɣbel ameqqran, tuɣal d aɣbel ameqqran imi ara nsel d acu i d-wwin yimḍebbren n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ladɣa di tɣamsa, de façon officielle, wwin-d ɣef weɣbel ameqqran i d-innulfan, axaṭer tarbaɛt n JSK ad yili tesɛa ṭṭlaba d tameqqrant, lweqt ideg tuḥwaǧ tadrimt, adrim neɣ tadrimt, ansi ara tt-id-awin? Ad d-nawi d acu i d-wwin yimḍebbren akini, sin yimḍebbren, yiwen d Mass Ayt Mulud Ǧeɛfar, netta d aselway n le CSA, membre du conseil d'administration n la JSK, i d-yewwin awal ɣef wayakini iḍelli deg uɣmis n Compétition. Dima deg uɣmis n Compétition, ass-akini diɣenni, Mass Yazid Yarican yewwi-d awal ɣef lḥala i ɣur tessaweḍ la JSK. Ad nebdut yiwet yiwet, ad nebdut Ayt Mulud d acu i d-yenna iḍelli dakini. Akka d-tettwalim dakini, xedmeɣ-d une sélection kan n wayen i d-yenna. Yenna-d: neẓra belli la JSK tesɛa ṭṭlaba, meɛna mačči annect-a. Pas à ce point. Yenna-d belli attan la JSK tekraẓ-itt ṭṭlaba, u tuḥwaǧ une société nationale, neɣ takebbanit taɣelnawt, neɣ une société n ddula, ayakini ur yezmir ara ad idum, akka t-id-yenna Mass Ayt Mulud, akka t-id-tettwalim dakini. Yerna yenna deg l'entretien-akini akked Compétition, yenna-d ur neḥbis ara deg usiwel-nneɣ ɣer yimḍebbren n tmurt bac akken ad d-ɛiwnen tarbaɛt n la JSK, axaṭer d yiwet terbaɛt yesɛan udem n lɛali di tmurt n Lezzayer, u tuḥwaǧ leqder. Yenna-d nekni neṭṭef tarbaɛt-akini di yiwet di tegnatin ḥercawen yuɛren, yenna-d nuḥwaǧ akken ad aɣ-id-ɛiwen les pouvoirs publics neɣ ddewla bac ad nqabel timsal-akini. Voilà d acu i d-yenna Mass Ayt Mulud ass-akini, mačči ass-agi, iḍelli deg uɣmis n Compétition, akka d-tettwalim. Ass-agi, akka wen-nniɣ, dima deg uɣmis Compétition, Mass Yazid Yarican, aselway n la JSK, yewwi-d ɣef temsalt-akini ula d netta, u yerna-d yewwi-d dayen i d aɣbel d ameqqran, ad yettuci ula d les supporters imi ara isel d acu i d-yenna. Hata d acu i d-yenna, sélectionné-d l'essentiel n wayen i d-yennan. Tamezwarut, yenna-d ulac s wudem unṣib ma yella takebbanit n Naftal i fi heddren aṭas n yimdanen belli ad teṭṭef la JSK, yenna-d, donc, il n'y a rien d'officiel concernant la venue de Naftal. Yiwet tkebbanit yettwassnen i tmurt n Lezzayer, d nettat i yettdistribuyen l'essence di tamiwin yemxalafen n tmurt. Yenna-d ulac rien d'officiel ɣef temsalt-akini. Yenna-d nekni deg wasmi d-newweḍ, on n'a pas cessé de réclamer la venue d'une société nationale. Yenna-d deg mi d-newweḍ nekni nṭalab bac akkenni ad d-terzu, ḥedd ad ɣ-id-fken takebbanit ara iqablen ad tɛiwen la JSK. Sin ɣer-s, yerna ikemmel, yenna-d nezmer imahat ad neṭṭef akka aggur neɣ sin, meɛna mbeɛd ad teṣɛeb taluft, d'après akka i d-nefhem, et après. Voilà. Yenna-d ilaq akk imdanen ad ẓren belli ṭṭlaba terbaɛt n la JSK meqqrit s waṭas, u yenna-d belli ayakini d tanemhalt iɛeddan i d-yellan deffir n waya, ɛla ḥsab-is, bien sûr. Yerna yenna di taggara, yewwi-d diɣenni, yenna-d nekkni nettmenni, akka d-tettwalim dakini, nettmenni belli les autorités neɣ imḍebbren n tmurt ad aɣ-fehmen, ad fehmen lḥala i ɣur tessaweḍ la JSK, u ad d-ɛiwnen tarbaɛt akini i imetlen tamurt dima s wudem n lɛali. Yenna-d ayakini ur yezmir ara ad ikemmel akkagi, u ixebber-d belli dès que ad d-yeffeɣ l'audit, meɛna s leḥsabat akkit, imi ara faken leḥsabat, axaṭer engagin yiwen, donc yiwet tkebbanit ixeddmen leḥsabat, yenna-d dès que ad d-teffeɣ, ad d-nini ṣṣeḥ i terbaɛt, i les supporters n la JSK.